Ыраахха барыта биэс тыһыынчаттан тахса тимир тордуйа киирбитэ. Мин буоллаҕына бэйэм бу иискэ наһаа иилистэн хаалбыт киһибин. Бэйэм төһө да буолтар буолларбын наар иистэниэхпин баҕарабын. Хасыгаттан киһиэхэ куруук иистэниэхпин баҕарабын. Өйүм ханаам ол этэ. Өйүм ханаам ол Уонна куруук ханна маҕаҥҥа сылдьаҕын, куруук саҕатылаһа сылдьабын, куруук тугу көрө сылдьабын, куруук наар бэйэбэр маннык атылаһа сылдьабын, угу атылаһа сылдьабын. Бүгүн да тикпэт буоллахпына, кэнники наада буолуо диэн ман холобун мунньуна сылдьабын. Эбин Ньургун Баатырым хаттыгаттан курум аны ууран туруорабын. Оо, дьэ мин билэбэтим да, дьэ бэйэ атын тиийэхпиттэн ийэбин. Онтон булааһан бүтэйик тикпиппин булаана. Хата бэйэм наһаа сөбүлээтим. Хэттис төгүлүн. Хэттис төгүлүн. Оны бэйэм сөбүлээтим, оны сөбүлээн бараммын дьэ маннык буоламмын, маннык ордук уларыппаппын диибин ньургуммар.